feet must be kept inside the vehicle at all times. Have a good ride. Okay. Way! Wow! Det er stejlt det der. Ja, ja. Wow! Ej, jeg prøver at høre dig, mand. Det var faktisk ikke... det var ikke helt lige så intens, som jeg regnede med faktisk. Must be kept inside the vehicle at all times. Have a good ride. Ej, hvor er det freaky, mand. Den er syg, mand, altså.